Le cœur battant à tout rompre, Chloé trébucha sur le sable encore chaud de la plage d'Empuria Brava. Ses pieds nus s'enfonçant dans les grains fins tandis que les cris des mouettes se mêlaient au rugissement lointain des vagues. « Ne me touche pas » hurla-t-elle d'une voix brisée, les larmes coulant sur ses joues comme une pluie d'été en Catalogne. Alors qu'elle se retournait pour faire face à l'ombre menaçante qui la poursuivait, non pas un amant jaloux, mais le fantôme de son propre passé, incarné par les mots cruels d'une lettre froissée dans sa poche. Dans cet instant suspendu, sous le ciel indigo de la Costa Brava, elle comprit que l'amour, ce traître aux 1000 visages, l'avait enfin rattrapée, et qu'il ne la lâcherait plus. Léa, immobile à quelques mètres, sentit son estomac se nouer comme une voile prise dans la tempête méditerranéenne. Elle avait fui Paris pour cette côte sauvage, croyant y trouver la paix. Mais voilà que Chloé, cette femme qu'elle avait aimée en secret pendant des mois, se dressait devant elle, les yeux emplis d'une douleur si vive qu'elle en était presque palpable. « Pourquoi maintenant » murmura Léa, sa voix se perdant dans le vent salin, tandis que les premières étoiles perçaient l'horizon, témoin muet d'un secret sur le point d'éclater comme une grenade dans la nuit espagnole. Chloé avait toujours été une fugitive. Née à Marseille, élevée dans l'ombre des calanques où le Mistral fouettait les pins parasols, elle avait appris tôt que l'amour était un feu follet, beau à contempler, mortel à approcher. À 32 ans, avec ses cheveux châtains qui dansaient comme des vagues sur ses épaules et ses yeux verts hérités d'une grand-mère bretonne, elle portait en elle la grâce fiévreuse des Méditerranéennes. Mais ce soir-là, sur la plage d'Empuria Brava, loin de la France qu'elle avait fui 3 ans plus tôt, elle n'était plus qu'une silhouette brisée, courant après un mirage nommé liberté. Tout avait commencé 6 mois plus tôt, lors d'un festival de cinéma indépendant à Barcelone. Chloé, documentariste de renom pour ses films sur les femmes oubliées de l'histoire, celles qui avaient aimé en cachette, défiant les conventions, était venue présenter son dernier opus, Les ombres de Sappho, un portrait poignant de poétesse lesbienne exilée au XXe siècle. La salle obscure du CCCB vibrait d'applaudissements quand elle avait croisé, pour la première fois, le regard de Léa. Léa Navarro, 28 ans, était une journaliste freelance originaire de Girona, avec une cascade de boucles noires qui encadraient un visage aux traits andalous peau olive, lèvres pleines, et des yeux bruns si profonds qu'ils semblaient creuser l'âme de quiconque osait s'y plonger. Fille d'un pêcheur catalan et d'une danseuse de flamenco madrilène, elle avait grandi entre les ruelles pavées de la vieille ville et les criques turquoises de la Costa Brava, apprenant à naviguer les tempêtes émotionnelles comme on dompte un cheval sauvage. Son article sur le festival, publié dans El País, avait qualifié le film de Chloé de « poignard romantique en plein cœur ». Et c'est ainsi que leur monde s'était effleuré, un café tardif au café de l'Académia, sous les voûtes gothiques de la Rambla. Vous capturez l'essence de ce que c'est d'aimer en silence, avait dit Léa ce soir-là, ses doigts effleurant accidentellement ceux de Chloé sur la table en marbre. Un frisson avait parcouru l'échine de la réalisatrice. Un courant électrique qui la ramena à ses propres silences à cette nuit d'adolescence à Marseille, où elle avait embrassé sa meilleure amie sous les étoiles, pour ne plus jamais en reparler. Et vous? Vous écrivez comme si vous aviez vécu ces ombres? Avait répliqué Chloé. Sa voix un murmure chargé de miel et de sel. De ce café naquit une correspondance fiévreuse, des mailles nocturnes depuis des hôtels anonymes, des appels chuchotés au milieu de la nuit catalane. Léa, célibataire depuis une rupture douloureuse avec une chanteuse lyrique qui l'avait trahi pour un homme plus acceptable, se surprit à rêver de Chloé, de ses rires rauques, de ses mains fines marquées par des années de pellicule 16 mm. Chloé, de son côté, fuyait un mariage arrangé raté à Paris, où sa famille bourgeoise l'avait poussé vers un banquier fade, ignorant ses inclinaisons secrètes.
L'Espagne devint leur refuge, des escapades à Cadaqués. Village de Dali où les maisons blanches se mirent dans la mer. Des promenades main dans la main le long des falaises de Cap de Creux. Où le vent hurlait des secrets inavouables. Mais l'amour, en terre catalane, n'était pas sans ombre. La société espagnole, encore marquée par des décennies de franquisme, tolérait mal les amours comme le leur. Léa en savait quelque chose, son frère aîné, un fervent nationaliste catalan, l'avait renié après avoir découvert ses relations passées. Tu salis le nom de Navarro. Lui avait-il craché lors d'une dispute familiale à Pâques? Sous les regards fuyants de leurs parents. Chloé, quant à elle, portait le poids d'une trahison plus intime, son ex-compagne parisienne, Isabelle, l'avait dénoncé à un producteur influent pour instabilité émotionnelle, sabotant sa carrière naissante. Ses cicatrices les unissaient, comme des racines entrelacées sous la terre aride d'Andalousie bien que leur histoire se déroulât en Catalogne. Chloé y injectait l'âme provençale, avec ses olives et ses vins corsés, transformant chaque repas en festin romantique. Un soir doux, lors de la Festa Major de Girona, sous un ciel piqué de feux d'artifice, elles s'embrassèrent pour la première fois. Les lèvres de Léa, chaudes et urgentes, goûtèrent au sel des larmes de Chloé, non de tristesse, mais de joie libératrice. Reste avec moi, murmura Léa, ses doigts glissant sous le tissu léger de la robe de Chloé, tandis que la foule dansait au son des castagnettes. Elles firent l'amour cette nuit-là dans une petite auberge aux murs blanchis à la chaux. Les volets clos contre les regards indiscrets. Leur corps se mouvant comme une danse de flamenco, passionnée, rythmée, imprégnée de cette mélancolie douce amère si française dans l'âme de Chloé. Pourtant, les fissures apparurent vite. Léa, ambitieuse, reçut une offre alléchante, un poste de correspondante à Madrid pour Vogue España, couvrant la mode et les droits LGBTQ+, en pleine effervescence post-loi sur le mariage pour tous. C'est une chance de changer les choses, plaida-t-elle lors d'un dîner aux chandelles sur la terrasse d'un restaurant perché à Tossa de Mar, face à la mer noire d'encre. Chloé, terrifiée par l'idée de la perte, sentit la jalousie l'envahir comme un sirocco. Et nous? Serons-nous juste un chapitre dans ton livre de gloire, rétorqua-t-elle, sa voix tremblante d'un accent marseillais qui trahissait sa vulnérabilité. Les disputes s'espacèrent, rythmées par les saisons catalanes, les pluies automnales de la Costa Brava, où elles se réconciliaient sous des parapluies partagés, les hivers doux de Barcelone, blottis dans un appartement du Born, écoutant du Piaf en vinyle rayé. Chloé filmait un nouveau projet, un docu-fiction sur les lesbiennes catalanes sous Franco. Et Léa l'assistait, ses articles tissant une toile de soutien médiatique. Leur amour semblait inaltérable, un phare dans la brume atlantique. Mais le destin, ce farceur aux accents gitans, en décida autrement. Un matin de novembre, alors que les feuilles des platanes jaunissaient dans les Ramblas, Chloé reçut un appel de Paris. Sa mère, veuve depuis peu, agonisait d'un cancer foudroyant. « Viens, ma fille. Avant qu'il ne soit trop tard, implora-t-elle d'une voix rauque. Chloé, déchirée, confia ses doutes à Léa lors d'une promenade le long du Passec de Gracia. Je ne peux pas te laisser ici, seule avec tes ambitions. Mais si je pars, qui sait si je reviendrai? Léa, les yeux brillants de larmes contenues, serra sa main. L'amour n'est pas une chaîne? Chloé, va. Et reviens-moi. Nous sommes plus fortes que les océans qui nous séparent. Elles s'embrassèrent sous les néons des vitrines de Gaudí. Un baiser salé de promesses.
Mais au fond d'elle, Léa sentait le doute ronger, et si Chloé, confrontée à sa famille conservatrice, choisissait le chemin de la sécurité? Et si cet exil temporaire brisait ce qu'elles avaient bâti sur des sables mouvants? Chloé partit le lendemain, laissant derrière elle un appartement empli de l'odeur de jasmin et de café torréfié. À l'aéroport d'El Prat, elle glissa une lettre dans la poche de Léa. « Tu es mon Espagne éternelle. Ma Léa. Attends-moi sous les étoiles d'Andalousie. » Mais les mots, même les plus beaux, ne pouvaient contrer la trahison qui se tramait dans l'ombre. Les semaines qui suivirent furent un tourbillon de douleur pour Léa. Seule dans leur appartement du quartier gothique de Barcelone, elle errait comme un fantôme parmi les bobines de films et les carnets de notes de Chloé. La ville, avec ses mosaïques colorées et ses fontaines murmurantes, lui semblait soudain hostile, un labyrinthe de souvenirs où chaque coin de rue évoquait un rire partagé, une caresse volée. Elle accepta le poste à Madrid, espérant que le rythme effréné de la capitale l'anesthésirait. C'est pour avancer, se dit-elle en emballant ses affaires, ignorant le vide qui béait en elle comme une crique abandonnée. À Madrid, Léa plongea dans le tourbillon journalistique. La ville, avec ses plazas animés et ses tapas fumants, offrait une illusion de vie. Elle couvrit la semaine de la mode, interviewant des designers queer qui défiaient les normes, et écrivit un dossier poignant sur les avancées des droits trans en Espagne post-franquisme. Mais chaque soir, dans son petit appartement du Malazana, elle relisait les mails de Chloé, des nouvelles laconiques de l'hôpital parisien, des photos floues de sa mère amaigrie, reliées à des machines qui bipaient comme des cœurs mécaniques. « Je tiens bon, mon amour. Bientôt, je serai de retour pour danser le flamenco avec toi, » écrivait Chloé. Léa répondait avec ferveur. Mais le doute s'insinuait. Pourquoi ces silences prolongés? Pourquoi ces appels qui sonnaient faux? Comme un air de zarzuela mal joué? De son côté, Chloé luttait contre les chaînes familiales. À Paris, sous le ciel gris de la Seine, sa mère expirait dans une chambre aseptisée de l'Hôtel-Dieu. « Tu as toujours été ma rebelle, ma fille, » murmura-t-elle un soir, sa main frêle serrant celle de Chloé. « Ne laisse pas l'amour te consumer comme il m'a consumé. » Ces mots, prononcés dans un souffle, libérèrent un flot de confessions. La grand-mère de Chloé, cette Bretonne farouche, avait aimé une femme en secret pendant la guerre, se suicidant par désespoir quand la société l'avait écrasée. « Promets-moi de vivre libre, » implora la mourante. Chloé pleura, non seulement pour sa mère, mais pour toutes ces ombres qui hantaient son sang. Pourtant, la trahison guettait. Isabelle, l'ex-compagne vindicative, réapparut comme une vipère dans le jardin des Tuileries. Toujours connectée dans les cercles cinématographiques parisiens, elle avait appris le retour de Chloé et y vit une opportunité de revanche. Lors d'une projection privée au MK2, elle glissa à l'oreille d'un producteur influent. « Chloé est instable. Tu sais. » C'est. Penchant la rende imprévisible. Et cette histoire avec une Espagnole? Un caprice exotique. Les rumeurs se propagèrent comme une traînée de poudre. Chloé, la talentueuse documentariste, était trop émotive, trop queer pour le grand public. Un contrat pour un film sur les exilés catalans fut annulé du jour au lendemain. Avec un mail laconique, « Nous regrettons », mais des préoccupations artistiques. Dévastée, Chloé se réfugia dans l'alcool du pastis dilué. Bu à petites gorgées dans des bistrots de Montmartre, où les accordéonistes jouaient des valses mélancoliques. Elle appela Léa une nuit. Ivre de chagrin, tout s'effondre. Ma chérie. Isabelle m'a poignardé dans le dos.
Et si j'étais maudite? Comme ces femmes de mes films? Léa, de l'autre côté des Pyrénées, sentit son cœur se serrer. Viens à moi. Chloé. Madrid t'attend. Avec ses soleils impitoyables et ses nuits de passion. Nous affronterons cela ensemble. Mais Léa, elle-même, n'était pas exempte de faiblesse. À Madrid, elle rencontra Sofia, une photographe argentine de 35 ans, aux cheveux roux flamboyants et au sourire carnassier. Sofia, avec son accent porteño et ses expositions sur l'identité queer en Amérique latine, représentait une tentation, une femme forte, sans attache, qui l'invitait à des afters dans les bars du Chuca, où la musique électro pulsait comme un cœur affolé. Tu mérites plus qu'une attente infinie, murmura Sofia un soir, ses lèvres effleurant l'oreille de Léa lors d'une expo au Reina Sofia. Léa résista d'abord, mais la solitude la rongeait. Un baiser volé, un corps chaud contre le sien dans un taxi nocturne et la trahison germa. Petite graine empoisonnée dans le jardin de leur amour. Noël arriva, drapant l'Espagne d'un manteau de lumière. Léa rentra à Girona pour les fêtes, chez ses parents qui, malgré leurs préjugés, avaient commencé à accepter sa phase. Son frère, adouci par le vin de messe, lui glissa même, si elle te rend heureuse, garde-la. Mais Léa, tourmentée, n'avoua rien de Sofia. À la place, elle écrivit une lettre à Chloé. Postée depuis une boîte aux lettres rouillée sous la pluie catalane, reviens vite. Mon cœur est un phare pour toi. Même dans la tempête. Chloé. Enterrant sa mère sous un ciel de plomb au Père-Lachaise, lut ces mots comme un baume. Elle vola vers Barcelone le 31 décembre, atterrissant au milieu des feux d'artifice qui illuminaient la Sagrada Familia. Léa l'attendait à l'aéroport, un bouquet de mimosa à la main, fleurs jaunes comme le soleil andalou qu'elles aimaient tant. Leur étreinte fut un ouragan, lèvres affamées, mains avides, murmures de « je t'aime » en français et en catalan. Elles passèrent la nuit de la Saint-Sylvestre dans un hôtel surplombant la mer, leurs corps entrelacés comme des vignes sur une treille, chassant les démons du passé. Janvier apporta un semblant de paix. Chloé relança son projet, obtenant un financement modeste d'une fondation queer madrilène. Léa, inspirée, écrivit un long format pour El Mundo sur les lesbiennes exilées, citant abondamment le travail de Chloé. Elles voyageaient ensemble, un week-end à Séville, où elles dansèrent le flamenco dans une cave enfumée. Les jupes virevoltant comme des flammes, une escapade à Grenade, main dans l'Alhambra, où les fontaines chantaient des sérénades mauresques. L'amour, dans cette Espagne ensoleillée, semblait invincible, un vin robuste, corsé de romarin et de thym. Pourtant, les ombres s'allongeaient. Sofia contacta Léa via Instagram, « Je sais que tu penses à moi. » Et si on recommençait? Léa supprima le message, mais le poison s'infiltra. De son côté, Chloé apprit la rumeur parisienne via un mail anonyme d'Isabelle, « Bonne chance avec ta petite espagnole. » Mais souviens-toi, l'amour lesbien n'est qu'un feu de paille. La paranoïa s'installa, empoisonnant leur nuit. « Me fais-tu confiance ?» demanda Chloé un soir, alors qu'elle dînait d'une paella aux fruits de mer sur une terrasse de la Barceloneta. Plus que tout, mentit Léa, son esprit vagabondant vers les lèvres de Sofia. Le mensonge, ce serpent aux écailles dorées, enroula ses anneaux autour de leur idylle, attendant le moment propice pour frapper. Le printemps catalan éclata en une explosion de couleurs, les amandiers en fleurs bordant les routes sinueuses vers la Costa Brava,
Les azulejos bleus des maisons de Collioure, ce village frontalier où France et Espagne se frôlaient comme des amantes. Chloé et Léa, reprenant le fil de leur vie, décidèrent de s'installer ensemble à Ampuria Brava. Ce labyrinthe de canaux et de yachts qui évoquait Venise en miniature. Ici, nous serons libres, déclara Chloé en signant le bail d'une maisonnette aux murs ocre, avec un jardin donnant sur la lagune. Léa acquiesça. Mais son cœur battait la chamade. Sofia avait réapparu, invitée à une expo photo à Figueres. Et la tentation la rongeait comme un acide doux. Leur routine s'installa avec une douceur trompeuse. Le matin, Chloé tournait des plans pour son film, interview de vieilles lesbiennes catalanes, survivantes du franquisme, qui racontaient leurs amours clandestins dans les grottes de Montserrat. C'était comme aimer un fantôme, confia l'une d'elles, une septuagénaire aux cheveux blancs comme la neige des Pyrénées. Léa, freelance depuis Madrid, rédigeait ses articles depuis un café en bord de canal, son ordinateur portable ouvert sur des photos de Chloé endormie. Leurs soirées étaient des symphonies romantiques, dîners de gazpacho frais et de jambon ibérique, suivis de promenades en barque sous les étoiles, où elle se racontait des histoires. Chloé de ses rêves d'enfance à Marseille, Léa de ses danses folles à la feria de Abril. Mais le conflit couvait. Isabelle, depuis Paris, lança une campagne sournoise, un blog anonyme dénigrant le travail de Chloé comme propagande lesbienne, relayé par des trolls conservateurs espagnols nostalgiques du franquisme. Les mails haineux affluèrent, rentrée en France, déviante. Chloé, déjà fragile, sombra dans une dépression silencieuse. Pourquoi nous haïssent-ils autant, sanglota-t-elle un soir, levée dans les bras de Léa sur leur lit au drap de lin blanc. Léa la consola. Mais intérieurement, elle bouillonnait et Sofia, avec son offre d'un voyage à Lisbonne pour oublier les fantômes, semblait une issue. Le point de non-retour survint lors de la Semaine Sainte à Gérone. Léa, couvrant les processions pour un magazine, croisa Sofia dans une taverne bondée. L'Argentine, avec ses yeux verts perçants et sa jupe fleurie, l'attira dans une danse improvisée au son des tambours. « Tu es à moi ce soir ?» murmura Sofia. Et Léa, faible, céda. Elles passèrent la nuit dans un hôtel discret, leurs corps se heurtant comme des vagues contre les falaises. Un adultère bref, mais destructeur, qui laissa Léa nauséeuse de culpabilité. Le lendemain, elle jura de ne plus jamais, c'était une erreur. Un vide que seule Chloé peut combler. Pourtant, le destin, ce marionnettiste cruel, força les cartes. Chloé, fouillant par hasard dans le téléphone de Léa, un oubli sur la table de chevet, découvrit les messages, « Reviens-moi. Ma flamme. » Le monde de Chloé s'effondra comme un château de sable sous la marée. Elle confronta Léa au bord du canal, sous un ciel d'orage menaçant. « Comment as-tu pu ? Après tout ce que nous avons traversé, hurla-t-elle, sa voix se brisant en sanglots. Léa, les joues ruisselantes, tomba à genoux. C'était la peur. Chloé, la peur de te perdre ? De cet amour qui nous dévore. Sofia n'était qu'un pansement sur une plaie ouverte. La dispute fit rage, accusations lancées comme des poignards, promesses brisées comme du cristal de Murano. Chloé, blessée au vif, fit ses valises cette nuit-là, sous la pluie battante qui transformait les canaux en rivières furieuses. Je retourne à Marseille. Là-bas, au moins, les trahisons ont le goût du sel, pas du mensonge. Léa la supplia, s'accrochant à sa robe trempée, ne pars pas. Nous pouvons réparer cela.
Comme un film que l'on remonte. Mais Chloé, le cœur en miettes, s'enfuit en taxi vers l'aéroport, laissant derrière elle une Léa effondrée, hurlant dans la nuit. Les jours suivants furent un enfer. Léa, rongée par le remords, contacta Sofia pour rompre définitivement, c'était une erreur. Mon cœur appartient à Chloé. Sofia, amère, riposta par un mail vengeur à une connaissance commune, insinuant que Léa collectionnait les cœurs brisés. De son côté, Chloé atterrit à Marseille, où le Mistral la fouettait comme un amant jaloux. Elle erra dans les calanques, filmant des vagues indomptées pour un court-métrage cathartique, Traîtresse. Un cri muet contre l'infidélité. Mais au fond, elle savait, l'amour ne se guérit pas par la fuite. Le chaos trao éclata 2 mois plus tard, lors du festival de Cannes Ironie du sort, où Chloé présentait les ombres de Sappho en sélection queer. Léa, apprenant la nouvelle via un article, prit le premier vol pour la Croisette. Elle se posta devant le palais, un panneau artisanal à la main, Chloé. Pardonne-moi. Ton ombre est ma lumière. La presse s'empara de l'affaire, une romance lesbienne franco-espagnole, saupoudrée de drame et de rédemption, devint le buzz du festival. Chloé, sur le tapis rouge, aperçut Léa au milieu de la foule, les yeux rougis par les larmes, les boucles noires fouettées par le vent provençal. Leur confrontation fut un ouragan émotionnel, dans une suite d'hôtels surplombant la mer. Tu m'as trahi. Léa. Comment puis-je te croire à nouveau, lança Chloé. Sa voix un mélange de fureur et de désir refoulé. Léa, à genoux, déversa tout, sa peur de l'abandon. Hérité d'un père absent, son adultère comme un cri de détresse, son amour pour Chloé. Plus fort que les chaînes de la jalousie. Je suis une idiote. Une gitane perdue dans le désert. Mais sans toi, je ne suis rien. Chloé, brisée, la releva doucement, leurs fronts se touchant comme dans une icône byzantine. L'amour est une trahison? Mon amour. Mais il est aussi pardon. Elles firent l'amour cette nuit-là. Un acte de réconciliation fiévreux, où chaque caresse effaçait une cicatrice, chaque murmure tissait un nouveau fil. Au matin, sous le soleil de la Côte d'Azur, elles décidèrent de repartir à zéro non en fuyant, mais en affrontant. L'été revint, drapant l'Espagne d'un voile de chaleur moite et de jasmin en fleurs. Chloé et Léa, réconciliées dans la forge du pardon, retournèrent à Empuria Brava, leur maisonnette désormais un sanctuaire. Le film de Chloé remporta un prix à Cannes le Queer Palm, un trophée en cristal taillé qui scintilla lors de la remise comme une larme figée. Ce prix est pour nous toutes, celles qui aiment contre vent et marée, déclara-t-elle dans son discours, sa main serrant celle de Léa dans l'ombre de la scène. Les rumeurs d'Isabelle s'estompèrent, balayées par le succès. Sofia, repentante, envoya même une lettre d'excuse depuis Buenos Aires. J'ai été l'intruse dans votre chef-d'œuvre. Mais la guérison n'était pas linéaire. Les nuits. Parfois, Léa se réveillait en sursaut, hantée par le fantôme de sa trahison. Chloé. Elle revivait les mensonges dans des rêves fiévreux. Elles consultèrent une thérapeute à Barcelone, une femme sage aux accents valenciens, qui les guida à travers les méandres de la confiance. L'amour lesbien, en terre ibérique, est comme le flamenco, douleur et joie entrelacées. Pas à pas. Des ateliers d'écriture commune naquirent. Léa rédigeait des nouvelles sur des amours catalanes. Chloé les filmait en court-métrage, leur duo devenant une signature artistique. La famille s'impliqua.
Doucement. Les parents de Léa, invités à un dîner sur la terrasse face à la lagune, serrèrent Chloé dans leurs bras. Bienvenue, fille de notre fille. À Marseille, la sœur de Chloé, libérale et curieuse, visita l'Espagne, apportant des calissons et des histoires de la Provence. Même le frère de Léa, adouci par le temps, envoya un texto bourru. Si elle te fait pleurer, dis-le-moi. Ces gestes modestes tissaient un filet de sécurité autour de leur union. L'automne les trouva en Andalousie pour un pèlerinage romantique. À Séville, elles assistèrent à un spectacle de flamenco dans un tableau enfumé, où une danseuse aux yeux noirs chanta un seguirilla déchirante. Amor, que me pêchait c'est chaud. Chloé, émue, offrit à Léa une bague en argent martelé, gravée d'un vers de Lorca, Verde que te quiero verde. Pas une chaîne, mais un cercle éternel, murmura-t-elle. Léa, les larmes aux yeux, répondit par un collier de perles de la mer Noire, symbole de leur amour salin. Le climax émotionnel survint lors d'une tempête sur la Costa Brava, en novembre, cette même plage où tout avait commencé. La pluie s'abattit comme une colère divine, les vagues rugissant contre les falaises. Chloé et Léa, trempées jusqu'aux os, s'étreignirent sous l'averse, leurs robes collant à leur peau comme une seconde peau. J'ai eu peur de te perdre, avoua Chloé, sa voix couverte par le tonnerre. Et moi de te blesser à nouveau, répondit Léa. Dans cet instant primal, sous les éclairs qui zébraient le ciel, elles se promirent fidélité non par serment, mais par choix quotidien, un amour humaniste, forgé dans la boue de la trahison, poli par le sable du pardon. Leur histoire ne fut pas un conte de fées hollywoodien, mais une épopée méditerranéenne, Cassie Ashton dans ses tempêtes, émouvante dans ses silences, romantique dans ses levers de soleil sur la mer. Chloé acheva son film, dédié à Léa, pour l'ombre qui illumine mes jours. Léa publia un recueil, Amour catalan, préfacé par Chloé. Ensemble, elles fondèrent une association pour les artistes queer en exil, reliant France et Espagne par des ponts invisibles. Des années plus tard, assises sur leur terrasse, cheveux grisonnants, Chloé a 39 ans, Léa a 35, elles regardaient le soleil se coucher sur la lagune, un verre de cava à la main. Nous avons survécu aux motocyclistes de nos âmes, ces harceleurs intérieurs, plaisanta Chloé, évoquant métaphoriquement les démons passés. Léa rit, posant sa tête sur l'épaule de sa compagne. Et ton appel choquant? Celui qui nous a sauvés, je t'aime? Malgré tout. Sous les étoiles d'Andalousie ou plutôt de Catalogne, imprégnés d'un souffle français, leur amour perdura. Humaniste et éternel, un témoignage que la trahison, bien que poignard, forge des cœurs plus forts, prêts à danser la vie jusqu'au bout.